Dominica secunda quadragesime. Salvete fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangelii secundum Marcum. In illo tempore assumit Iesus Petrum et Jacobum et Ioannem, et ducit illos in MONTEM EXCELSUM seorsum solus, et transfiguratus est coram ipsis, et vestimenta eius facta sunt splendentia candida nimis qualia a folo super terram non potest tam candida facere et apparuit illis elias cum moise et erant loquentes cum iesu et respondens petrus aed iesu rabbi bonum est nosic esse et faciamus tria tabernacula tibi unum et moisi unum et elie unum non enim sievat quid responderet erant enim exterriti et facta est nubes obumbrans eos et venit vox de nube hic est filius meus dilectus audite illum et statim circunspicientes neminem amplius viderunt nisi iesum tantum secum et descendentibus illis de monte precepit illis necui que vidisent narrarent Nisi cum filius hominis amor tuis resurrexerit. Et verbum continuerum tapuce, concuirentes quid esset illud, amor tuis resurgere. Verbum Domini. En aquel tiempo Jesús se llevó a Pedro, a Santiago y a Juan. Subió con ellos solos a una montaña alta y se transfiguró delante de ellos. Sus vestidos se volvieron de un blanco deslumbrador, como no puede dejarlos ningún batanero del mundo. Se les aparecieron Elías y Moisés conversando con Jesús. Entonces Pedro tomó la palabra y le dijo a Jesús, Maestro, qué bien se está aquí. Vamos a hacer tres tiendas, una para ti, otra para Moisés y otra para Elías. Estaban asustados y no sabía lo que decía. Se formó una nube que los cubrió, y salió una voz de la nube. Este es mi Hijo amado, escuchadlo. De pronto al mirar alrededor no vieron a nadie más que a Jesús solo con ellos. Cuando bajaban de la montaña, Jesús les mandó, No contéis a nadie lo que habéis visto, hasta que el Hijo del hombre resucite de entre los muertos. Esto se les quedó grabado y discutían qué querría decir aquello de resucitar de entre los muertos palabra del señor kai hex para lambana hijo Jesús ton petron kai ton caeton joanen. ton joannen kai ana seis en proskenauton καί τα χημάτια αυτού εγένετο στήλβον τα λευκά λείαν, χωιακ επί τες γέσου δύνατα ηχούτος λευκάναι. Καί όθε αυτοίς, Ελίας, σύν Μωυσεί, καί έσαν συλλαλούντες το Ιησού. Καί αποκριθείς, ο Πέτρος λέγει το Ιησού, «Ραβί, καλόν εστιν χαιμάς χώδε έιναι, καί ποιέσομεν τρεις σκενάς, Soi mian, kai Moisei mian, kai Elia mian. Ugar ede iti apocrithē, ecfoboi gar egenunto. Kai egeneto nefele episkiatsus autois, kai egeneto fone ectes nefeles. Hūtos estin hohuios mu, ho agapetos, acuete autu, cae ex apena per iblepsamenoi uceti udena eidon, ala ton iesun monon, medge auton. Cae catabainonton auton ec tu orus, diesteilato autois hina medeni ha eidon, dia gesuntai, eime hotan hojuios tu anthropu ec necron anastei. Kaiton logon ekratesan pros geautus Sit sit tundes ties tinto eknekron anastenei. Hologos tu curio. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.